Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua ku Esna Nala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Batang berita ngalih hari tu, Pelilih Gedong deka diangkat nyadi tibang ekonomi besai di Sarawak. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, Pelilih Gedong ke mungkur 12 buah genturung pendiau deras mansang nengah pengawa betanam betupi, berikan, dagang mit enggau dagang produk pemakai ke dikereja peranak dia. Ku iya, nya deka meri empas positif ngagai ekonomi menua enggau nengeri ke deras mansang kelimpah ngangkatka tikas idup rayat mega. Sebab itu dikaka perkara ini kita akan latih anak muda Gedong supaya menjadi usahawan yang berjaya dalam food industry. Sebab itu saya letakkan universiti di sana dan kita dapat bekerjasama dengan pihak universiti. Kalau ada 2 hektar, 2 hektar lebih kurang 5 ekar. Saya dah calculate. Alhamdulillah mudahan dah dikabulkan. Pendapatan adik kakak kita akan bertambah 3 kali ganda. Dan ini bukan perkara mustahil. Kalau kita fokus, kita guna teknologi baru. Iya bejaku munyi nya lebuh Majlis Simpulan Kasih diatur Gabungan Pertalian Keluarga GPK Gedong di Raya Hotel kena malam hari nya. Premier Sarawak madah baru pelilih Gedong majak deras mansang nengah bemacham inisiatif pemansang ke dibai perintah nengeri. Iya madah nya deka mai mayuh pemansut ekonomi sekali ke ari sukut hiliran enggau huluan lalu nambahka penatai pemisi peranak dia enggau Sarawak mega. Ungkup rikod bala kaban GPK nya peturun bala pemesai Melayu ke datai ari Gedong. Entara sida nya peturun ari Datu Patinggi Muai, Datu Patinggi Jula Ali, Datu Patinggi Hamid, Datu Patinggi Daud, Datu Bandar Kassim, Datu Bandar Sulaiman enggau Datuk Bana. Tusut sida nya datai ari pansik sekeda peranak asal Gedong empu ke udah meri penemu numbuhka GPK kena taun 2017 enggau tuju nyidi enggau ngerapitka agi tanggam kaul diri sebala orang Gedong nyengkaum ke udah mindah ngagai menua bukai. Sama datai Kaban Parlimen Batang Sadong Rodiah Sapiee, Kaban Kunsi Negeri Adun Semunjan Ola Dris, Adun Satok Dato Ibrahim Baki, Penaung GPK 2023 Dato Sri Muhammad Naroden Majais enggau Chairman Majlis Simpulan Kasih GPK Dato Ismaili Bujang Pit. Berita nangkan nya, Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS deka naka ulih nyendiaka bekal ai beresi terus ngagai Rumah Saung Jelani baka deka andal peranak rumah panjai nya. Direktor Operasyen Pengawa Bepilih Mit PRK Sitak Kunsil Negeri Dun Jepak ke mega Sapit Premier Sarawak Dato Amar Awang Tengah Ali Hassan madah, perambu bekal ai di sitak Sungai Kemena nya udah dilanggur lalu diatu semina nganti pemutus teknikal sekali ke bekal ai deka disambung nengah Mukah tauka Bintulu. Kita akan tingkatkan dari segi kapasiti untuk water treatment plant itu sendiri dan untuk booster station dan begitu juga untuk tangki yang tinggi tu. Datuk Amar Awang Tengah madah baru, peranak Bintulu chukup betuah hari nambahka pengawa ngaga institusyen pelajar baka Matap Rendah Sains Mara MRSM Bintulu, Institut Kemahiran Mara IKM Bintulu enggau ke bukai. Ini memberi peluang, memberi peluang lebih-lebih lagi bagi mereka di kawasan Jepang untuk mereka meningkatkan kemahiran dia punya skill dan ini amat diperlukan oleh industri-industri yang berkembang begitu pesat, pelaburan FDI, DDI di Bintulu. Berebak enggau nya, Jualan Rahmah mega bisi diatur ba pelaman Rumah Saung Jelani berengkah ari pukul 10 pagi nyentuk 3 lemai. Sama datai Speaker Dun Sarawak Tan Sri Datuk Amar Mohamad Asfi Awang Nassar, Sapit Menteri Pemansang Indu Mit-Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak Datuk Rosey Yunus, Chalun GPS PRK Dun Jepak Iskandar Turki enggau Tuai Rumah Saung Jelani. Udah nya pengawa dipejalaika Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ngaga langgur pemansang ekonomi udah mujur ngangkatka Sarawak diaku nyadi nengeri bepenatai pemisi tinggi. Ku Sapit Menteri Besai Dato Sri Fadillah Yusof, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari udah mayuh ngaga perambu ekonomi ke udah nya deka diberi baru ngagai rakyat. Taja pia ku iya, Premier Sarawak ukai semina deka meda penatai pemisi nengeri tinggi aja tang mega deka terus nampung pengawa ngambi penatai pemisi rayat mega nambah. Yang Amat Berhormat Premier kita yang telah banyak menyusun perancangan bagaimana untuk meningkatkan pendapatan negeri kita yang akhirnya akan dapat disalurkan balik kepada rakyat. Benda tu bukan lagi jadi kelakar aja, tapi dah terbukti sebab sampaikan World Bank pun dah mengatakan negeri kita tu dah menjadi negeri yang berpendapatan tinggi. Tapi Yang Amat Berhormat Premier ada kalau negeri berpendapatan tinggi, rakyatnya belum, nya tetap akan terus meneruskan usaha supaya rakyat pun akan dapat mencipta pendapatan yang lebih tinggi lagi. Iya bejaku munyi nya rambau roadshow tai tanam koko enggau demonstrasyen chukulit digaga ngena jari di Begunan Martabat di Bintulu kena Hari Enam. Seraya lebuh dirandau pemberita, Dato Sri Fadillah madahka perintah nengah Kaunsil Koko Malaysia ngena chara ngerembaika berita pasal pengulih pengawa nanam koko ngagai komuniti. Sebab itu yang kita bawa lembaga koko untuk pergi kepada masyarakat untuk mewawarkan peluang dalam bidang koko ini. Dari segi penanaman sehinggalah hasil hilirannya. Sudah pasti kelapa sawit mungkin pokok itu sampai ke 25 tahun. Tapi untuk mengusahakan sawit kita memerlukan tenaga kerja begitu besar, ramai. Tapi koko mungkin tenaga kerjanya lebih kurang lagi. Kita boleh membuat secara small scale. Ngenang pekara bukai, Dato Sri Fadillah madah ke peminta koko majak nambah ketegal serikat pengeluar coklat bertambah di menua tu. Ku iya, menua patut ngeluarkan 3,200 tan metrik igi koko rangkai ninting taun ngambi ulih nangkup peminta makit di menua tu. Iya madah taja 493 tan metrik igi koko rangkai dikeluar di menua tu ba taun 2022, tang nya empai chukup. Downstream, coklat kita kini itu makin bertambah banyak. Tapi bekalan coklat daripada dalam negara kita kurang. Jadi setidaknya terpaksa import. Kebanyakan import dia datang daripada negara benua Afrika. Jadi kalau kita dapat tingkatkan, maknanya ada potensi lah permintaan untuk coklat, apa biji koko kering yang makin banyak. Jadi kalau ia dapat diolahkan, jadi kita kena melihat pada seluruh rantaian. Iya bejaku munyi nya lebuh dirandau pemberita pengudah ngulu program roadshow tai tanam koko enggau demonstrasyen coklat digaga ngena jari di Balai Mayuh Guna Kampung Kuala Segan Bintulu kena Hari Enam. Ngenang silik, Dato Sri Fadillah mega madahka perintah diatu enda meransang pengawa nanam koko berenggat komuniti nyengkaum ba kandang genturung pendiau. Jadi apa yang kita nak galakkan kini itu penanaman di peringkat komuniti. Misal kata kampung hanya ada tanah, ada sikit tanah hendaknya. Kelompokkan kampung yang nanam sikit-sikit-sikit, jadi bila hendak dibentuk koperasi, jadi benda yang jadi banyak. Jadi di sialah kita kelak dapat menghasilkan nak lah. Dan koperasi yang kelak akan collect, diproses untuk dikeringkan, bila nak kering yang kelak akan dijual. Di negara kita pun lembaga koko akan membantu lah. Nguyang ngagai berita bukai. Rakyat patut nemu ngau sedar ke inisiatif ke diatu enggau ke baru dipejalai ke Perintah Sarawak. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian madah pengawak dekat terus cakah dipejalai udah tu dikena ngemansang ke komuniti inklusif enggau ulih bertan. Ku iya, program Jerayawara Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS yang dipelasar atau ke peluang ke alai mensia mayuh boleh penerang ke betul enggau amat pasal inisiatif ngau servis pemaduk baru disedia ke perintah negeri. These roadshows bring together all the different agencies is a testimonial of the cooperation of the federal agency staff, the Sarawak agency staff, and how we work together to serve the rakyat. And for the rakyat, right, important to find out what is going on. It is your duty to find out what is going on also, not just the government duty to tell you what is going on. Iya madah munyi nya lebuh bejadi ke program Jerayawara UKAS di Palan Besai Bebeli ke Barang Ayon di Kuching kena Hari Enam. Datuk Amar Dr. Sim madah baru rakyat pupu bangsa ngau agama di Sarawak dekat ngasai ke pemansang kederas seraris enggau pejalai strategi pemansang udah COVID-19 2030 PCDS 2030. Ku iya, rakyat negeri tu tentu mega udah ngasai ke pengelantang ekonomi ke disungkak data ngau inovasi manggai tahun 2030. Sama datai Adun Kota Sentosa Wilfred Yap Yau Sin, Sekretari Politik Premier Sarawak Kho Teck Wan, Direktur UKAS Samuel Simon, Malatoi Upis, Agensi Kengawal Dirinya dipakai Strategik Jerayawara UKAS 2023, serta Tuai Komuniti Ngau Tuai Raban Bangsa KMKK. Bisi lapan agensi mega bisi datai ngulu program nya baka Unit Perambu Ekonomi Sarawak, Unit Digitalisasyen Servis Opis Perintah Sarawak, Opis Pengerai Nengeri Sarawak, Opis Pengintu Pengelantang Komuniti Sarawak, Opis Servis Veterinar Sarawak, Sarawak Skills enggau Majlis Bandaraya Kuching Selatan nyengkaum UKAS. Dulu ari nya lebuh ngenataika jaku pengelalu Direktor Unit Komunikasi Am Sarawak UKAS Samuel Simon madah, Program Jerayawara UKAS 2023 seraris enggau pengawa servis Opis Perintah Nengeri Sarawak PANS dikena nyukung enggau ngerembaika bemacham penerang pasal strategi pemansang udah pasca Covid-19 2030, PCDS 2030. Ku iya program baka nya beguna endar laban nyadi siti pelasar enggau peluang ngagai mensia mayuh ngulihka servis ari ejensi perintah Sarawak. Demi kepentingan rakyat, Perkhidmatan Awam Sarawak memainkan peranan penting dalam menerajui sistem penyampaian kerajaan yang sistematik dan efisien. Oleh sebab itulah, dengan adanya kerjasama dan komitmen daripada agensi negeri dan persekutuan, ianya memberi ruang dan satu peluang yang amat baik untuk membantu orang awam mendapatkan perkhidmatan. Samuel madah baru dikena nyukung aspirasyen Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari ke deka ke Sarawak nyadi nengeri maju manggai taun 2030, pangku pengawa pengereja opis perintah ukai semina nyadi jematan ngenataika penerang dalam ejensi perintah aja, tang mega patut nemu pasal penanggul enggau sebana rayat. Ku iya tuju servis perintah Sarawak dikena meri pemaik nambahka kualiti idup rayat. Program Jerayawara UKAS 2023 sekali tu ketiga kali udah diatur pengudah di Bintulu enggau Palan Besai Bebelika Barang Boulevard Kuching. Ngenang mimit berita lumba enggau main. Perintah Nengeri nengah Opis Menteri Nembiak enggau Lumba Malaysia KBS, Opis Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak MYSED, Opis Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang MTCP sereta Kaunsil Lumba Sarawak SSC seruran nyukung pengawa serakup lumba ke deka ngatur pekit lumba enggau main tikas dunya di Sarawak. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, pengawa ngatur lumba tikas entarabansa ulih ngaranchakka sektor dagang temuai Sarawak sereta meri penatai pemisi ngagai bala pemain industri hotel, pemakai, pengangkut enggau ke bukai. Ku iya diatu perintah nengeri nengah MTCP chakah bejalaika bemacham inisiatif dikena matak baru penatai bala temuai ke Sarawak lalu lumba enggau main diperati nyadi siti ari strategi dikena nyapai pengawa nya. Iya bejaku minyak ba teks jaku dibacha Sapit Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Datuk Doktor Ripin Lamat lebuh bejadika Pekit Muay Thai Trofi Premier Sarawak 2023 di Naim Strip Mall, Paragon Bintulu kena Hari Enam. Pihak kerajaan melalui Kementerian Belia Sukan Malaysia, KBS, Kementerian Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan, MTCP, Kementerian Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, MYSED, serta Pentadbiran serta Perbadanan Sukan Sarawak, SAC, sentiasa menyokong usaha-usaha persatuan sukan yang berhasrat untuk menganjurkan kejohanan-kejohanan sukan bertaraf dunia di Sarawak. Ini kerana ia dapat merancakkan sektor pelancongan di negeri ini serta menyumbang pendapatan kepada pemain-pemain industri perhotelan, makanan, pengangkutan dan sebagainya. Kelimpah ari nya ku iya, pengawa ngatur pekit baka nya mega beguna endar nyadi pelasar mai bala atlet Muay Thai ke udah ngarika tim Sarawak maya Lumba Malaysia tauka SUKMA 2024. Berebak enggau nya, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari meri tabi puji ngagai Serakup Muay Thai Nengeri Sarawak PMNS laban komited neruska pengawa ngatur pekit nya kenyau ari keterubah diatur ba taun 2013. Dulu ari nya, Presiden Serakup Muay Thai Nengeri Sarawak PMNS Jumaat Ibrahim bejaku pengelalu iya madah, sida seruran ngelangkar bemacham program enggau aktiviti nempa atlet pelapis ke ulih ngarika Sarawak ba bemacham pekit. Kostum Motor Sarawak mempunyai berbagai-bagai perancangan masa depan Kostum Motor Sarawak bagi sukan Muay di Sarawak dan ini telah dirancangkan agar sentiasa ada pelapis anak-anak Muay bagi mewakili negeri Sarawak insyaAllah masa depan untuk sukan Muay. Benda ini tidak akan berlaku tanpa sokongan daripada kerajaan negeri Sarawak, khasnya Kementerian Belia dan Sukan dan Pembangunan Negeri Sarawak yang diterajui oleh YB Datuk Seri Abdul Kadir Hamzah kita. Kementerian Belia dan Sukan Sarawak tidak putus sentiasa memberi dorongan dan sokongan kepada persatuan negeri Sarawak, dan dengan sokongan dan dorongan ini kita kita boleh maju ke hadapan dan saya percaya akan terus maju. Lebih 200 pemekit Muay Thai nyengkau mari Singapura, Thailand, Filipina, Yaman enggau Iran ngambi bagi ba pekit edisyen ketujuh diatur ari 26 nyentuk 29 Oktober. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban ngalih hari tu begulai enggau Kuis Nenala. Berita ke sila agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkau ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube. Sudah ngujungka Buletin Ukas aram sama meda Majlis Simpulan Kasih diatur Gabungan Pertalian Keluarga GPK Gedong di Raya Hotel kena malam hari Enam. Ukas hashtag Saluran Informasi Rakyat. Selamat Lemari.